Bơni, ta ƀăn anih ta ƀă plơi, mơi dŏ anih ta ƀun kơbơi, mơ̆ anih Thái Lan. Kiăng đung hyu kơ tơlơi ră tơlơi, tar ƀar lŏn ala thâo kơ abih bang bruă hơdip. Ră anai ƀing mơnuih ană ƀôn sang ta tơčŏk hia. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mă hăng tơlơi pơhing, ră anai mĕt wa ah, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan, ană čar kơmar ta lŏn anai lĕ. Dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, hăng tơlơi Yuan plư mă bruă. Laih dơ̆ng plư mơ̆ng tơlơi pơluč hĭ prăk, laih dơ̆ng ƀu hmâo tuh jia kơ gơ̆ ôh. Anŭn tơlơi kơ mă bruă anai jing đôč đač mĕt wa, anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ ană čar kơmar lĕ. Ră anai lĕ ñu ta ƀuh ôh, ră anai dŏ lĕ mơak, tơ mă bruă công ty anai công ty adih. Samơ̆ kơnơ̆ng dua tlâo čô đôč, hmâo tơlơi ngăn, tơlơi prăk anai adih hŏk mơak, samơ̆ lu mơnuih ƀu hmâo ôh, lu kơ Yuan plư. Anŭn anai ñu cung cấp thông tin kơ mơi, mơi hmâo čih lĕ anăn tŭm čô kơ anih Bình Dương, kơ tơlơi Yuan plư ƀơ̆ng ngăt. Mơi hmâo čih hră biên bản ĭt ƀing luật sư tơ mă bruă. Kơ tơlơi ƀing kơpul mă bruă ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu hmâo tla prăk ôh. Laih tơlơi công ty anŭn lĕ ƀu djơ̆, chủ ñu lĕ ƀu djơ̆, phŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng pô Yuan ôh, phŭn ñu lĕ mơ̆ng Trung Quốc. Đa Hàn Quốc đa. Anŭn yua hơget lĕ ta ƀuh laih tơlơi anŭn lĕ arăng dŏ plư ăt ta dŏ nao mă ayŏng ƀôn sang. Yua hơget ta hmâo mơ̆n hma, ta hmâo mơ̆n tơlơi hơdip čang čen, yua hơget ta ƀu mĭn ôh ƀing ƀơ̆ng ta pô. Tăp năng lŏn pơ sang anai sĭ hĭ thuê hĭ kơ arăng. Laih anŭn kơtưn mă bruă, pơ mă bruă arăng anŭn ta arăng brơi prăk ta anai hiam mơ̆n. Pơ anai arăng ƀu brơi prăk hiư̆m pă ta tơlơi hơdip ta. Yua dah rơnŭk ta anai mĕt wa, ayŏng ƀôn sang khăp ing. Rơnŭk ta lĕ hơdip hăng bruă mă. Hmâo prăk ăt thâo hơdip. Anŭn yơh. Pơ ta hơdip rơnŭk đưm hăng rơnŭk anai ñu phara, rơnŭk anai ih ƀuh. Ia ih blơi mơ̆n anai. Dŏ lŏn čar ta pô anai hơnai lĕ kơnơ̆ng ia mơnơi ăt ta hmâo blơi, ia mơñum tơ blơi soh anai. Djăp plơi djăp anih. Yuan hiư̆m kiăng hiư̆m mơ̆ng rơdêh. Tăp năng ia anŭn lĕ ƀu djơ̆ ia hiam ôh, ia kŭ mơ̆n, ñu ček mă phen kơ. Ƀu djơ̆. Ček mă anŭn pơtao čôr anŭn. Čre lĕ pơtao čôr ñu Yuan ia phen. Ček mă anŭn yơh sĭ ană ƀôn sang ta blơi hiăp hăng kơthŭng 12 pô, hăng kơthŭng 5 pô, kơthŭng 12 pô yơh. Lăm 10 plơi anai ih thâo mơ̆. Blơi ia ñu anŭn. Pơ đa đa ih mơñum ia mơkŏn ñu ƀu djơ̆ ôh, yua hơget lĕ ia anŭn ia čroh hnoh ta đưm đă ta hlâo dih ñu tuh jah pih laih. Tăp năng ñu tuh jrao laih. Anŭn ană ƀôn sang Đêga. Anŭn hơnai mơi kiăng mơtă mơtăn brơi kơ ih ĕp tơlơi hơdip ih pô. Pơpă tơlơi hơdip ta tŭ. Anŭn yơh mơi ruă ruai lŏm ta abih bang bruă. Mơi kiăng ta ih mă bruă ta ih pô. Anăm mă bruă arăng ôh. Khă dah tŭ pơ Mi, khă dah tŭ pơ Thái, khă tŭ lŏn čar ta pô. Brơi ih thâo mă bruă ta ih pô. Anăm mă bruă kơ arăng ôh. Yua anăm mă bruă kơ arăng anăm mơ̆ng ih ñrăng pral mĕt wa ayŏng ƀôn sang ah. Arăng tŭ jum, arăng yua ta. Samơ̆ tơ mơ̆ng ih ƀrư̆ thŭn tha laih. Ƀrư̆ ih pum ta laih, hlơi kiăng yua ta. Tơlơi anŭn yơh. Rơngot hning, abih bang ană ƀôn sang ta. Pă ta nao. Anŭn yơh kâo ƀuh kah tơlơi video, ƀing Yuan mơ̆ yua quay vlog. Kah huyện Bông Ngông, kah Kông Chro. Tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta pô yơh, lŏn ta hmâo, hma ta hmâo, čư̆ čan ta hmâo. Tơlơi hơdip anai ñit ñu kơ anih kah Kon Tum. Plơi ñu iâu, plơi Yuan iâu làng Krêt Krot. Plơi Khot. 50 thŭn, 60 thŭn, djă kơ hơduñ tŏk su. Ih ƀuh. Hiư̆m pă mơ̆ng rơnŭk đưm đă ră hlâo dih. Ană ƀôn sang ta anŭn yua dŏ thâo hơduñ tŏk su mĕt wa. Samơ̆ pơ sang ñu, nao pơ sang ñu hiư̆m pă. Sang tơi mơ̆n. Lĕ tep rup Hồ Chí Minh. Ta ƀuh tơlơi sat tơlơi rơngot mơ̆n. Ta lĕ mơ̆ lĕ tep rup lĕ kơmpŭ kơ khua Yuan anŭn ai ñu mdrŏng yơh ñu pô, anŭn ta mĭn. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh, sang hĭ kruh mă đôč. Kơmeh ñu đơ pơtih mĕt wa. Laih pŭng ñu kruh mă hla dông. Đa hlang, đa hla dông. Laih pơnăng ñu păng mă alai đôč. Ta ƀuh kơ ană ƀôn sang ta rơnŭk anai ta dŏ hmâo tơ anŭn hiư̆m pă anăm ak mơ̆. Ta ruă pran jua mă mĕt wa. Laih dơ̆ng kâo hmâo pơdah đĭ mơ̆n tơlơi video apui ƀơ̆ng hrơi, lăm lơ 21. Kâo mă mơ̆ng trang mạng xã hội arăng pơdah đĭ apui ƀơ̆ng sang anŭn. Anŭn anai apui ƀơ̆ng sang anŭn sang lăm djơ̆ sang yôm sang kơt ôh sang kruh mă đôč. Ñam mă. Apui ƀơ̆ng lir anăm yơh, ƀuh yơh. Pơ tơlơi apui ƀơ̆ng sang mơ̆ng pă kơ biă, ăt biă mơ̆ng Yuan mơ̆n. Ñu ngă apui lêtrik. Kĕ apui lêtrik. Ih ƀuh ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng kĕ apui lêtrik anŭn lĕ, ƀu thâo djơ̆ pơiă anŭn ñu čam hrĕ ñu apui ƀơ̆ng yơh. Hrĕ điện apui lêtrik mơsĕ mơ̆n ƀu ƀuh hmâo kơjăp ôh. Yua yơl mă mơdŭng mơdăng anŭn ih ƀuh čar. Hrĕ ƀu hmâo pơrơngiao ôh hrĕ. Mă tŭ lŏn soh. Samơ̆ đặc biệt tơ čar, kơ čar Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ih ƀuh thành phố thị trấn tơ mơ̆n, xã tơ mơ̆n, pơdrŭng tơ mơ̆n hrĕ yơl, kar yơl hruh, hruh tel anŭn yơh. Anŭn ñu lĕ ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ văn hóa ñu lĕ. Kơ tơlơi đĭ pơyar yơh. Kơ hơdip ƀing Yuan anai. Tui kơ mơi dŏ lăng ră anai lĕ Yuan hmâo đĭ pơyar. Ñu ƀu kiăng, ñu thâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, ñu ƀu thâo ôh. Samơ̆ ñu ƀu kiăng nao pơđĭ pơyar pơ lŏn čar ta pơngơ̆t ôh. Ñu ngă jơlan, ñu ngă kiăng nao mă kơyâo, tuh ană ƀôn sang ñu nao dŏ pơta. Nao mă mah, mă kơyâo, mă pơtâo. Pơ ñu ngă pŏk đập thủy lợi hiư̆m pă, ñu kiăng wơ̆t sĭ điện, laih dơ̆ng wơ̆t sĭ apui lêtrik, laih dơ̆ng ñu sĭ ia, brơi ană ƀôn sang ta ngă hma. Anŭn ñu lĕ, ñu ƀơ̆ng dua gah ƀu yơh. Laih dơ̆ng ñu pŏk, ñu pư̆ ia hiư̆m pă, lŏn ană ƀôn sang ta hàng nghìn hecta. Dăp čih ih thâo ngă ôh. Ƀu yơh. Ñu bồi thường mơ̆, ñu bồi thường kơ ih ôh, yơh ană ƀôn sang. Anŭn anai ñu lĕ yua thiên nhiên. Yua thiên nhiên yơh kơ tơlơi ia lip. Yua thiên nhiên yơh kơ tơlơi lŏn pư̆ čư̆ mơgơi angin ngot. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh tơbiă mơ̆ng ƀing ñu ngă. Tui kơsor hơbơ khăp, tui ruă ruê. 2010. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơlơi ñu tranh luận hăng pô djă bruă. Ƀing Yuan anai hiư̆m pă, Yuan ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh či. Anŭn tui lŏn čar tơpơngư ta hơnai anŭn, ia rô čroh, thu čroh mơ̆n. Laih dơ̆ng ih ƀuh mơ̆n, lăm 2023 anŭn. Laih dơ̆ng apui ƀơ̆ng ƀu djơ̆ hơdrung ih ƀuh mơ̆n. Gah anih, huyện Bù Ngôn, apui ƀơ̆ng pơrgŭp dih. Đưm đă đa hlâo hmâo ia tơnao, ƀơi anŭn ană ƀôn sang ta ngă hma, ia trăp. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă thu jing tơbiă apui yơh. Ka ƀu thâo ôh mơ̆ng anai pơ anăp. Yuan pia tương lai anŭn. Ană ƀôn sang ta hiư̆m ñu či hơdip. Laih dơ̆ng ta ƀuh hiư̆m pă, lŏn pư̆ dơ̆ng mă mơ̆ng Kon Tum. Kơ truh pă Gia Lai lĕ kreh truh Dak Lak truh pă anih Krông Pa. Yuan păk biă. Pơtâo mơ̆ng rơgŭ ñu sĭ kơ Trung Quốc, ƀu sĭ Tây Nguyên gah anih Lâm Đồng. Anŭn mơneč Trung Quốc ngă hiư̆m pă atur pơyŭ dih. Ñu mă pơsơi, pơtâo pơsơi anŭn, Yuan iâu quặng anŭn. Ñu pơdŭ rĭ hrơi hơnai ka ƀu abih ôh. Mă anŭn nao tŭm hàng tỷ, hàng tấn. Hăng triệu tăm yơh. Sĭ bia nao pơ čar ñu dih. Ñu mă abih kơ̆t dram gơnam yôm. Ƀơi lŏn čar pô. Pô sĭ nao lĕ Nguyễn Tấn Dũng. Laih dơ̆ng ông Nguyễn Phú Trọng, Phú Trọng phrâo djai dih. Dua ñu ký kết sĭ lŏn ala. Ană čar kơmăt ta. Ñu yap đất quý ñu lĕ. Samơ̆ ană ƀôn sang ta thâo ƀuh ană ƀôn sang lĕ gơ̆ mă ih lŏn ala gơ̆. Hiư̆m pă lŏn ala ñu anai, ƀu djơ̆ lŏn ala ñu ôh. Thậm chí ñu nao pơ sang ih ñu kăn tuh jia, kăn djru lĕ ih mă ih prăk mĕt wa. Ñu brơi ih tơdah ih mă prăk ñu ih čan. Lĕ čan brơi hmâo prăk pơngia. Ih ƀuh yơh. Tơlơi čan anŭn ană ƀôn sang ta pô ƀu phŭn ƀu hmâo dăng Yuan ñu mơ̆ čan. Ană ƀôn sang ta ñu brơi čan tŭ 50 triệu, ƀôdah 40 triệu, lĕ Yuan ñu čan lĕ mơ̆ng 100 triệu. Yuan ñu. Ƀôdah črê ta tui mă prăk ñu lĕ 100 triệu lĕ Yuan ñu hàng tỷ. Anŭn ñu lĕ ƀu hmâo phân biệt, ƀu hmâo kỳ thị ôh ñu lĕ. Samơ̆ ih lăng ih tơlơi hơdip Yuan hăng ta. Yuan ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu dưi nao čan prăk kơnuk kơna hàng triệu hàng tỷ. Pơ ană ƀôn sang Đêga ta pô phŭn pô lŏn laih hiư̆m pă, nao mă prăk ñu hmâo kiăng ƀiă đô hmâo hră thế chấp. Nao lăng sang ih, lŏn ih. Pơ ta ngă mơnuih pô phŭn pô lŏn laih lăng lŏn ta dơ̆ng. Pơ ñu mơ̆ng miền Bắc lĕ ƀu kiăng lăng lŏn ôh. Sĭt ƀơi. Tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Ñu lĕ ta phân biệt, ta kỳ thị, chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam anai kỳ thị phân biệt ta, chia rẽ ta. Ƀu brơi ta gum gôp sap tao. Yua anŭn tơlơi anai, bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀôn sang khăp ing, mơi mơtă mơtăn tơlơi čră, tơlơi Jrai New Free. Brơi ta ih sem lăng kơ lĕ abih bang tơlơi hơdip kơ ta mơ̆ng anai pơ lŏn dih. Tơdah djơ̆ laih rơkâo ta ih weh đuaĭ hĭ, tơdah ôh kơ ƀu djơ̆ ôh rơkâo ih pơñen dơ̆ng kơ tơlơi hơdip mơ̆ng Yuan. Tui kâo pô hơdip mơ̆ng Yuan ƀiă truh tơm pluh thŭn laih. Hlâo kâo đuaĭ pơ Thái anai, kâo đuaĭ pơ Thái anai kơ tơm thŭn đôč. Kâo hơdip mơ̆ng Yuan hăng tơlơi kâo thâo hluh, kơ bruă Yuan kơ pĭ kơ păt mă mơ̆ng 15 thŭn. Lĕ truh 18 thŭn. Kâo ƀuh tơlơi hơdip Yuan ñu ƀu hiam ôh. Yua anŭn kâo hăng Yuan, kâo ƀuh pran kâo anŭn ƀu mơak ôh. Kơ yua ta ñu mă mơ̆, lĕ ñu ngă ană ƀôn sang ta, čăm piêng ta, mă krư̆ ta, lum ta ƀu brơi ană ƀôn sang thâo hrăm ar. Či ƀai ih thâo ană ƀôn sang ta thâo hrăm ar. Lu mơnuih ană ƀôn sang ta hrăm hră. Mă mơ̆ lăp mơ̆ anih sa, truh anih 10, truh anih 12. Truh anih 12 anŭn hiư̆m pă, ƀu hmâo prăk ih ƀu dưi nao hrăm tah. Tơdah ih hmâo prăk ta mơ̆ ñu dưm lum nač ih ƀu dưi dŏ mơ̆ng să, ƀu dưi dŏ mơ̆ng huyện anai. Bruă ană ƀôn sang ta hrăm hră ră anai kơ̆t ñu dưi ngă ñu brơi. Nao bộ đội anai. An ninh anai, công an anai. Ih ƀuh, bruă anŭn ñu brơi. Ƀing ngă anai, ƀing anai ih drao ƀu hmâo ôh. Huĭ kâo lĕ ih lăng ƀu djơ̆ riêng kơ plơi huyện Phú Thiện, lăng tơm čô hmâo tơlơi rơgơi hmâo, tơlơi rơbai ƀu djơ̆ hmâo ôh. Yua hơget lĕ ñu ƀu dưm bruă ană ƀôn sang ta kơ ta, ñu huĭ thâo. Čang tơ ñu sel đôč yơh. Laih dơ̆ng, kơ bruă ñu hiư̆m pă. Ih dŏ mơ̆ng să ñu sua bruă mơ̆ng să mơ̆, ih dŏ mơ̆ng huyện ñu sua bruă mơ̆ng huyện mơ̆, lu ñu ngă kiăng sua krê ih ƀu yơh. Samơ̆ ih ñu dưm ngă chủ tịch, laih ñu phŏ ñu ƀơ̆ng prăk. Ñu hmâo tơlơi dưi. Tui anŭn ñu ngă ană ƀôn sang. Brơi ih sem glaĭ abih bang ih ană ƀôn sang khăp ing ah. Tơlơi bruă wê anai, brơi ih ƀuh klă. Ană ƀôn sang ta hmâo ngă prŏ prŏ, ñu pơčeh abih bang, tơ ñu sel đôč. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng Jrai New Free.